An is tá cáinte Laura Rawdon ó áras na Gaeilge a Laura Constatio. Go bragar magad. Laura, a féid at ancient dún faoi a star áras na Gaeilge le a hall an obair dhéanann sibh inniu agus faoin bus nó ról atá go lo. So tá féin ag obair leis an rannog pobal agus gó le Foras na Gaeilge. Tá Foras na Gaeilge ann le takeíocht a chur ar fáil go forleathan sna trocadó chundé mar a bhaineann le golóir réimsí éagsúla si sin Oifigeach na halíne ag chur takeíocht ar fáil de grúpi Pobal mar réon leis an arnal gó. So tá féin ag obair leis an rannog pobal agus gó agus tá muidir díúisteach go príomh le cúpla bliana nuas ar an bheachtas gó means business. Agus mu de géirí an arnal gó a bhela i dro an Gaeilge úsáid mar cinál stratéis Margaíochta. Agus go méid takeíocht ar fáil dog ag gnólachtaí beaga atá géirí an Gaeilge chun cín agus seasamh amach le na customary agus iad de géirí cinál branda nuálach nó cinál íomha ar le a chruthú dá customary. Sin an himimiil an mu sé fér chun rá ceapan se go bhfuil níos mó tóir ar an Gaeilge mar orlas Margaíochta sa lá atá nniuán ná mar raibh blianta ó hin. Is cinnte go bhfuil ceapan ghfuil daoine a bhhad níos oscailta chuig na féidireachtaí a bhaineann leis an Gaeilge mar orlas Margaíochta. Tá bailí éagsúla leis an Gaeilge chur chun cinn is féidir anam Gaeilge úsáid ó thaobh do bhreanda is féidir chur le cinál na cóirí atá agat de siopa mar hampla beidir gur bhaith leat cóirí dá hangach a chur in áide. Beidir gur mín leat do thiomh idirlín a ghailú. Beidir gur bhaith leat cúpla focail díreach a úsáid agus tú a pléile customary. So tá Foras na Gaeilge ar fáil le takeíocht cóirla agus cúnamh a áfráil de aine gur mín lo na féidireachtaí seo a phlé agus na deisna a iirecht dá gó féin a isrú. Tá bailí éagsúla gur féidirlinn a taú le gnólachtaí sin is féidirlinn servit astrúchána chur ar fáil, is féidirlinn cóirla chur ar fáil mar bhaineann le legan amach pe chorthaí gur bíon lo a chur an áide. Tá scéim takeíocht a gó ar fáil a gin ar fáil comá ina bhfuil muoinú matseála sús go €3,000 ar fáil de aine gur mín lo cóirthaí dá hangach a chur an áide beidir pacáistíocht dá hangach a úsáid ar pe airí atá á díal acu. nó mar hampla mas mín lo a siomh gréasáin a ghailú chomá. Stoga tá muidig taréis bheith tá cófartíocht déanta a gin le déine le Park Tato nó Tato Park agus tá si taréis brochure dá hangach chur ar fáil donna tuairis scoile atá á áfráil acu agus tuairis scoile ar fáil trí bhean na Gaeilge lo siúdanis. Cumála sin tátar taréis bheith ionach bail agus iad géirí cóirthaí dá hangach a chur in áide mar a bhaineann leis an coastar is mó in Europe an coastar Cuchulainn. So is rud ionach atá le an sin ina bhfuil cólacht mór ina bhfuil hartar milliún cuairteoir ag tuairt cuairteoir an park in ag na bliana inis go bhfuil fáil acu ar an Gaeilge bíú sé ó thaobh feicálacht na Gaeilge agus deisna úsáid a spríú le chomá ó thaobh na tuairir scoile Gaeilge a bheith ar fáil. Agus bhhaithlam go méid gnólachtaí beaga I brathnú ar na cólachtaí móra seo agus is smaoinemh cadíd na bailí gur féidir lumsa an Gaeilge chur chun cín. Conas gur féidir lumsa seasamh amach in omíocht leis na gnólachtaí eile atá beidir ag tuairt faoi an airí céine a dhéal. Yeah, tá Josh get a tescot tescom faoi sin scriban an cúpla bhbliain ó hin thosaigh fear ó chun daoine míad ar banam seán na buacha le factas ó thaobh na scipéidí féin servíse Tesco agus cóiríocht dá cheangacha bheith ar fáil agus dúirt siad cúpla bhbliain ó hin go mé cóirí dá cheangach
le cóstadas don Gaeilge an nóair oscailítar siopí nua acu agus nóair atá cóthraí nua á ordú acu agus tá siad ag smaoine faoi rá Gaeilge a bheith ar fáil in scipéidí féin so bhí is scéil ionach é seo nach bhfuil? Is cinnte go bhfuil a rís sin sampla ionach de cholacht mór atá tar éis an luach a bhaineann leis an Gaeilge mar leis Margaíocht a ahand agus a rís gur rogha í an Gaeilge dá gustamary gur waithló an Gaeilge ecal gur waithló go mbeadh an deis acu an Gaeilge úsáid más é sin antanga gur mínló. So a rís tá muidir géirí go mbeadh an cinál oscailteacha agus an bail sin atá léirithe ag cholachtí mór cosúla Tesco go bhfuil sé sin mar cinál dá hampla agus dá chórtha dó gaoine atá brathnúir na féidireachtaí agus go bhfuil bailí ionach simplí ach éifeachtach leis an Gaeilge úsáid chun do gnólacht agus do thurmhís a chur chun cín i measc an phobal. An féidir a Rawdon, cad é an teachtracht atá go tar ceann áras na Gaeilge do gnóthaí an bhuit an sin sa phobal mar dheala an Gaeilge? Ná bíú imníart. Ní gá go mbeadh tú lífa leis an Gaeilge chur chun cín I dul gnó. Smuoinnig mar stratéis Margaíocht, smuoinnig mar urlais ann hain. Agus má tá tú is smuoineh gur bailach úsáideach a bheith ann tar a dagháil linn tá muid ar fáil a gcónaí le takeíocht cóirla cúna chur ar fáil agus brathnóid ar na féidireachtaí a bhaineann le dul gnó. Ní arach gach stratéis do gach gnó ach tá mud na ann leis an cóirla is úsáidí deit a chur ar fáil. Agus ag deireadh le níl muidir géirí go mbeadh fatíos ar aon duine na deisna seo a isrú agus na féidireachtaí a isrú chomá. Is cinnte go bhfuil luach ar le ag buint leis an Gaeilge mar leis Margaíochta agus léiríonn an taide go bhfuil customary sásta sús go 50 cent níos mó a íoc ar phrais puinte €2 mátá an Gaeilge buintach leis an branda sin mar aithníonn an customer sin go bhfuil an branda sin deartha go speisialta dóibh siúd agus go rud éigean atá I ddíriú isteach ar agultar agus anaireacht. So is cinnte go bhfuil deisna ionach leathan ann de aon duine atá is smaoineh ar an Gaeilge chur chun cín in aganó. Okay, Laura, just mar ocail scór. Mátá aon daoine sa phobal nó snearnach an ábhaige seach linn aniu. An féidir a Rawdon cad é an bailachas fearr chun teagháil dhéanamh libh? Cinnte is féidir teagháil dhéanamh linn go dtíreach ag gnó GNO ag Foras na Gaeilge.ie agus mar aon lei sin is féidir dul ar an suíomh idirlín www.gaeilge.ie agus /gnó agus tá gach ólas ar fáil an sin mar aon lei san ní teagháil le an aireann. Támuid ar fáil ar Twitter agus Facebook comá mar gnó as Gaeilge ar Twitter agus tá lehanach gnó means business agin ar Facebook. So din cinnte mud a leanúnt agus is féidir teagháil dhéanamh linn an sin comá. Okay, Laura, gur míle maigad. Gur míle maigad tain.